Garam ya? Aduh, habis kali ini garam ya? Mana ya garam ya? Ini. Aduh, ada deh. Wah, bagus juga nih Pak Suri. Bang, bang. Apanya? Tolong beliin minyak garam dong, di dalam habis garam. Ya udah, mana duitnya? Ini jangan lama-lama ya. Ya. Udah. Garam, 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 garam. Mau kemana nih? Mau ke warung beli garam. Gue jalan nih. Bagi dong. Bagi, beli lah. Itu punya duit tuh. Ya udah, coklat, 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 coklat. Balik, balik. Sih beli lah, boleh coklat juga. Apaan? Coklat. Coklat. Ini coklat, ini coklat, coklat. Itu juga coklat, coklat kayu. Oke, satu. Ya, dua, apa lagi? Mana nih? Sini. Ya. Ya. Pan, ya. Kasih ya. Ya. Lah, mana garamnya, Tom? Aku pengen coklatnya. Lah, itu lo mau sarapan dengan coklat? Emang deh.